Na ta stresuva man ko dova. Info, info, šavale. Te aven baxtale so rodi. Pa laši te terala so rodenge, šavale. Laši geste te rodi. Da mange vas da ka halem perketo. Aven, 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 Romale, čiden tumen maj but, keren tajne, keren tajne. Baro dživano džal adžes. Ka alen šavale antrego lumea, te dikhav ke naj reakcii, kanči, či mištin pe amare Rom, či keren reakcija či soski, pašten či kerdo kanči. Bare dželi džan, bare buča džan, numa amare Rom kana godi, kana džele ando vest, bure či či. Dikhen so džal pe ande lumea, dikhen če dželi, če buča kerdon pe. Aj koni či džel anglal, feri e Šumovina, aj dželi bi maladže džan, buča kaj naj laše, buča kaj naj pačivale, aj amare Rom naj reakcija. Phenav kada, te aven baxtale so godi Rom pe sa e lumea antrego, šavale. So godi naciji romenge, przede wszystkim, šavale, te aven baxtale amare polske Roma, e Rovara, e Kelderara, e Gomoja, aj so godi naciji kaj egzistin pe sa e lumea ande sa e čema. Musai da me anglal ke te na dava anglal, či del kronika, či phenel kanči. Numa ačunči palaj buči kana kerdola, phenena sosa či phendžam kanči, aj sosa či kerdžam. Aj nas reakcija amendar. Sunen, Romale. Prvo kamav punkto te anav tumenge sa lape, aj sa lavila ande historia. Ek čem ungro kaj bušo. Sa lavila vo ande pačoto la bučaki, ande džela e krisengi. Kerdžela kado de pala džimi, de pala rezi, de sar sas o dživano, aj o problemo ande Amerika. Kodo džimi džam ande duma ivo, aj ka džam ande Pešta te avav pe kris. Eta džimi trajis, te aves baxtalo, sar phenes kado. No kana me dikhlem ke si zagrozono e Pešta, ke sar kerdo koče problemo, sar kerdo bajo, ke mafija phendžine, ke tradžine ke kerdo a sačes, šorimo, no čicajdem e Romenca ando vin. Sas amenca kodola Rom kaj sas e gospodazuri kodole forosko, o Hanzi, o kaver Rom, o Robert. Ivon amenca sada, ivon amenca pangle kado dživano. Adžes, von so fain pe parpale, a či džanav sostar, ke gindisajle ke feri o izomo sas koče. Aj avile pala kodola bombe, aj buča kasave kaj či trebunas te aven po izomo. No, skurto te na undžarav tumenge but, line e Peštake Roma, so džine po rezi, strafo 1000 dolara, vaj euro te počinel. Aj pe 5 berš ačhol vo pe kerime ani ki romni. Kodo pe kerimo sas anda džimi, makar o rezi mangla peske aj leski romni pačiv, katar Rom anda Amerika, e Rom anda Amerika jekh či sas dželenge, numa o džimi či sas džalenge, aj či dža o džimi pesko čarado, peske manušen, maj sas lesa koče duj-trin žene, numa o nano Rugos, te avel baxtale o kako Rugos, o Badu, o Badu te avel baxtalo, kodola Rom džikle ando sosogovo ke naj ka džas aj trobul pe, aj či nalezil pe kasave strafu a te keren po rezi. Ando sosogovo koče angliša lenge šingar, holi, šindžila lendar o nano Rugos, te avel baxtalo, Rom lašo, Rom lečemesko sar phenas, vo si ando ungo, o angluno. Von e ternimasa kaj si po 30-40 bersenge, von šindžile, aj von kerde peski kris po rezi. Kaj kerde kris po rezi, a me kana asundžam ando vin kaj samas, ke von amenca či longsin pe, aj džiklam Ke o Rezi anda Amerika chi anjarove. Kana avila ande Europa hasarda sa. Vi peske socialura, vi peske bucha. Vi ankle leske merimo pala o Jimmy koche. Ai mangelas pe Feri te del les o Jimmy love romeske. O Jimmy jangla leski situația finansovo, ke nai les love te sai pochinel leske. Ale eksermito de pelešte. No ame kai janas akana ke o Jimmy milioneri vo. Todam pelešte ame ande Rin pan selami, rastuto de chororeske, kai nai les kanchi, kai nai les 2000 dolara. Tutos leske, ai penas tumenge, e peštake romenge. Ton leske selmi strafo, kai nai les kanchi. No kako kai si les milionero. Sikadam leske ame pokazuka, chi janav tu vajacharen ma. Rastut si tu, pochin tu. Ai na odi katar kuko kai nai les. Ai todam leske termino, ek shon, te pochinel pan selami. Asaria e lumea, asala, asae sa e manus. Numa ke kana asas tu kai kompania, kai si lashi bahtali, ai godi aver, ke si nitora rom. Ai des lengo divano le puresa, ai sikaves ke tu san o rom o Jimmy, ai aves, ai peraves e divano, tol tuke kompania strafo e malaves pala chi posoji. Desu yek chema samas koche, romale, desu yek chema, kusha Amerika, kusha Rusia. Ai sas e rom e godi avere angune. Sas o Yendo anda Slovako, sas o Berci anda Ceho, sas e manus kai sas e pervi, sas o Borzo shavale, anda sako chema, anda Francuzo samas, anda Yugoslavia sas e rom amensa kai divanuri, ai so godi kerdam panglan pe kajak buchi. Te strafui les e kompanie, desu yek kompanie, pala kodo ke vo chi da respect la kompania. Ades prava, razakarel te kompania, ai tu chi des respect, ai des e puresa ando manus, ai ande divano, kai si lasho bahtalo godi aver, ai manus povazna ande peske ber shavale. Vi kodo bazara sas amensa shavale. Chi janav lesko anav dokladno, rom furo te avel bahtalo. Akana shavale, kado strafo todam leske, numa o Jimmy te džabe atfeto shavale, dosta na keren kada mansa. Te si e dela, nai, ke chi kamav kachi te pochinav da 5, 10, de 1000. Ale na ker man kado strafo, kser pe kser ase zarafir. Numa vo kerda peske mai dur. Ai mai kerda apelația, sa katar kodo rom kai kerdine e kris. Mai kerda apelația, ai geline e rom te solahan, ke von keren e kris kada sar acharen. No shavale. Kon toda tume pe kodi solah, ai sar da tume te solahan. Sar acharen. No me penav tumenge, chi penav tumenge huhamne solahade. Tume solahade ke keren e kris kada sar acharen. No ale chores acharden la. Ke kada chi jal. Akana na penen ke pangav tumare solah. Tume acharden chores. Solahaden, sar acharas, sar akada penas. No penav tumenge me, ai so godi ame, kai samas ando Vin, ke e buchi si ke tume chores acharden. Na ke manges ginen tume armaya. Akana mure prao, mure draji, kamav te penav tuke menge, sa neko sosta kachi kuvasu. Jal mange kada. So ka o telefono chi na mange devo. Akana mure draji prao, kamav te penav tumenge. Ades cherala te na ton tume po Facebook, pale tume koche pasa mesala, ai te penen ke o Muzin penda tumenge ke huhavi. Na, chores acharden, ke inke san te ne ande buchi te acharen la godi aver. Mai penav tumenge akana mai but. Sas termino, ek shon e Jimes. Mangav vi tutar Bersi te cheres info, Yendo shavale, kai samas koche ande Vin. Te ton tume vi tume po Facebook. Dosta beshlam kada. Janav prava Bersi, kamav tu drago sar manges zurares. Mangav te keres info. Ke chi kames ke aven meskeri chaderi, acharav chi deva. Ke kada e rom kerdere, te skusena te meskeri. Akana. Ek shon kai sas e Jimes termino, o Jimmy da de chi vorbisardža, či rodža, te angle. Pale ki džam ame ande kodi buči, aj te džam les ligače, parpale, sar kaj von či džanen kadi vorba. Aj soga či džanen adava. Ando unglo, džanglel a domna, kataj e tapi kaj tu deva va, parpale aj ligače. De 5 berš. Ašila ligače, aj san dis, aj si les džane sansa te otkupil pe, šavale. Ke katale džes vi jekh čema. Dži adžes o Džimi lo pe kelime, aj parpale, čudino, aj ligače. Trelav trivar pe nav kaj te ačhalen savo, zanaci. Magirdo. No našti jekh magirdo te avel ande Europa, anda gata, anda gdata, aj te kerdo pe o raj e Romengo, aj o prezidento la Europa. Ma jekh džela pe na maj but. Ek politika e Džimeski, aj pačan ma angla džel, phenav tumenge. Ek godži avel Rom. Godži avel harano manuš. Te dža pe vo e peštasa, numa ke dža pesko rozkazo, karing o Otto, aj karing o, sar bušole, Cukrozoli. Maj ke va so avav kaj o Ladžo. O Ladžo šuža pe lendar, phenđa lenge kadala dželi či džan, či maradžon, naj vorta, aj phenđa či ke o Rezi lo vuzo. Pala bersešće kustimata, meskeriča, kaj kuste, kaj kerena bezobrazija. Vi kova trin kopačica anda lanc korona. Kaj bešen peske pa sa mesaja, aj den duma, aj den duma, sako kris. Adžes, antrego pešta kadi kaj si, e pešta, na antrego, a džene kaj si. Rodže amenge, so rodženge krisinitori Rom kaj sam, rodže antrego berš kado dži adžes te pheraven ame pa skamina, te len amare skamina, vi e nano hajnaleske skamina te len, kuto la lanc koronuri, a e kave. E bersesko skamin te len, e nano endesko skamin te len, so rodžengo, aj rodžena so sa hunavenas ande amari dokumentacija, ande amaro zičoriso, šavale, kompanio. Aj adžes sikaven kamen kadja te keren, dine pe duma von e umra. O Džimi phenea lenge kadja: Tume len e krisaj romane, po ungo te aven e centrala. Sar kaj phenđas o Čino, o Čino, e Čurka, sar kaj zavele, sar. Ale kuko o Koci, me gindive o Koci. O Koci phenđa ke trobul te keras układ warszawski, aj akana ma naj układ warszawski, ame keras układo budapesztańsko. Kado so kerdine e gaže von kamen te keren maškar e Rom. No akana, Džimi, sukar ideja si te keres e organizaciona. Romenge te žučis. Numa či žučul pe kadja, či anklel pe pa felastra. Sako čem si ame phure Rom, laše, pahtale, godžave, kaj intrene kompani. Sako čem si ame amare federacii, kaj inkren amare čema, kaj žučin, kana či žučin. But huhađe, but roveline, aj či dine kaj čore, aj džanas le. Ale tu kaj či džanas tu, kaj či prinđaras tu, sar me sar ponciv pala tuće. Jekh bindo, trobuas te čhides tu duj trin džene, te phires ma anglal sa Europa, te džas kaj maj phure, kaj Rom, kaj znacin, kaj si les kamin, aj te vorbis lenca, aj te phenes lenge čo programo, či ideja, te thos tu lenge ando ilo, te aves simpatiš, aj kodola Rom, vi von asteton pe tusa, aste pande pe, aj kerđan ande jekh termino, aj avilen mas vi me makar anda kadala deni. Aj žučisađamas tu pe kadja buči te keras amare Romenge, te avel lenge ando trajo maj fedir, maj misto. Numa prava ras tu. Korkoro keres, aj te džan ušće skamina, sako jekheske, čurka, đurka, spurka. Savoren si le skamina, tu san o pruvno prezidento, tu aves sar ko car, aj džes ando parlamento. Naj kadja, naštis. Či kamel tu konik. Džimi. Ame e Polska, phenav akana me anda Kelderara. Aj e Romungua. Keras peticija, keras peticija kuša amari federacija, peticija kaj Unia Europejska, kaj widziało spraw obywatelskich, a kaj widziało sprawy etniczne kaj si, a mniejszości narodowskie kaj si, a ramos peticja ke tu avesta kache čhidvo bi akardo. A ame či kamas tu prava. Aj mangav sako čem kado te kerev, te čhidin tume, Romale, na te keren grandi, te rimon te keren. Po prostu či kamas. Naj. Či kamas. No need it. You in Poland, okay? Akana, šavale, kompanio. Či mangav kritiki te keren, kadi si e pravda, šavale, kaj pendem la tumenge. Aj mangav tume, čhidim tume, adjes si ame eftato, maj si adjes te zatradas e lila, e peticije ande Unia Europejska. Naj panglaimos, naj bajo, feri, te ašadjo kada buči. I dujto problemo si akana, šavale, maj penav les tumenge. O ladjo kaj šindila lende, kaj ačharđa. O ladjo, ke geline vredne, geline falsivo. Adjes dine les 24 časura. Ande 24 časura čhidžela parpale peski vorba kaj pendža pe lenge, pe o Rezi kaj pendža ke o Rezi lo buzo, te na penela, a te na vortarela, si te avel vi mardo kado Rom pendine, aj vi anda romanimo šudime. Či džanav, anda romanimo pende po mači, anda ungo, te na ačharen ma čores, po mači anda ungo, ke vi si te maren les, vi si te keren leske, o Džimi pendža. No kukola pale pendžine leske kodola kompanuri, ke avela leske lino lestar, lesko romanimo, lesko skamin, a vi e maninosko. No kodo kon žal lendar, kodo si šudime anda romanimo. Musa te inkerdos katar o ungro. Či inkerdos katar o ungro, hasarđa. Akana o Džimi vuađa e skamina. Tu, Cukro, Zoli, Oto, tume keren e krisa pe ante go lumea e Romenge, me pe ante go lumea ašav o prezidento. Aj kađa las sa e Romen te amaro vas. Maj dur kerev amenge ke musa amare guači te aven ande skoli, musa te keras buča pa grosi, aj kon či kerela grusa, t'ol amenge ande kamenolomi, t'ol ame ande guri varekaj te pagavas e bah. Kado kamel te kerev anda amende o Džimi, kolhozura kamel romane te kerev. Rezervatura sar e indianon kaj si ande Amerika. Kodo anel pe amende o Rom. Ande Amerika naj les čisosko statuso. Či kamen les e Rom. Si Rom but amerikanička. Si pierdo Rom ante go Amerika. Si kaj drabaren, si Rom kaj nasfale, si Rom kaj naj les so te han, si Rom barvale. Sostar či putrev koče te žučiv e Romen? A sostar kamel amen kađa pe zor te žučiv, pe zor. Kon či tova pe lesa, rigačelo, pe kerime. Kon žala ta ande leski organizacija, šudime anda romanimo. Dosta kado, šavale, radili te provadin. Šindeo, va, so či džanav ke šindeo, va, are kon asaneva kado divano avea bahtalo. Akana penas tuke, ame amara ando Wiedniu kaj samas, ame amaro divano inkas e Džimi. Tu sa kon hala kače ande Europa akana. Te džanen ke ame e djesujek čema čhidas ame, aj tas tume parpale. Aj mekav tume ande anav o Jezus. Rudžin tume, šavale, rudžin tume, te na rasev kado Rom koče kaj kamel te rasev. Či čhiđa Romen kaj značin vareso, sa anda sako čem e puren, e lašen, vadžaven. Čhiđa pa pešće hovota, džale po duj trin sora, aj kodova čore žan pa lešće. Ostrava te aven bahtale, Rom laše pačivale san. Asundje Rom kompania san. O nano Janko provadisađa, vezintivas tume, so le traisađa. Rom manguno, o Piperi lesko šav. O Paninko lesko šav, šavale, Rom laše bahtale, ko džaver, denca beštem ande Kanada, e Piperesa, šavale, e krajasa, o Joško, tumaro vojro, tumaro phral, tumaro kuzino. Ferkina, e Joškasko phral. Či džanen e Romes, či prinđađen les, aj penen les ke ame sam tusa muro phral. Če dželi kadava, anda so san tu lesa phral? Aj kaj džandan les tu, kaj prinđađan les tu? Na maj to tu ande buči kaj či džanes. To but te prinđares ke o Rom šindila pa kopači, pa jolka. Ne tume sama romale phralale anda Ostrava, ode te žučiv tume, Rom laše pačivale san. Tradav tumenge zor, baht, sastimos. O Del te sfincol tume. Haj vi amare phralen, e Krajas, e Joskos, o Berko te avel bahtalo ande Kanada. E Rom laše pačivale, bešlem lenca havas, pjavas, 5 berš ketane ande than. Haj laše Rom godžaver, drago sas mange lenca te bešav. Haj te del o Del te dikhav ma lenca maj angle. Haj sa e lumea, šavale, mangav tumenge zor, baht, sastimos, haj len tume sama sogodi te on tume apeluin. Ke alasas akasave buči huhamnik, adja čordani dela, kaj či džanasa so te keras kotar amendar. Si te keren amenge o Rom jekh placo varekaj pe pustinja. Haj kote te on ame ande lagera, so či te oda ame o Hitleri haj o Ruso, si te on ame o zimi. Len tume sama, tume kaj san amare purebe, sa e lumea, čhivgen tume, haj keren vareso mišlin tume, doja ste holeri, so bešen kere. Haj naj tumendar kanči. Devlesa.